Ndak lamak lalok, ndak lamak makan, burak dek taragak ka Nabi Muhammad. Burak. Burak ko binatang urang. Ha? Wak lai pernah patah salero wak dek taragak jo Nabi Muhammad? Ha? Saking rindunyo, dek saking taragaknyo burak. Tapi kuruih. Iyo je cek Nabi, belum kan sempurna iman salah seorang kamu, sebelum aku yang labiah nyo cintoi dari nan lain. Kok alun nomor satu Nabi Muhammad nan awak cintoi, lai alun sampurno iman awak lai doh. Datang parintah dari Ilahi, mambawo burak ka bumi ini, mambawo burak ka bumi ini, burak dari dalam sarugo. Wahai Jibril, pai japuik kandaraan dari dalam sarugo, piliah burak nan paliang coga. Sabab ko untuak kandaraan kekasih Allah, Allah ndak tangguang-tangguang kandaraan, cari burak nan paliang rancak. Pailah malaikat Jibril ka dalam sarugo, pandang tukian, padakok lah nyo tukian, pandang jauah lah nyo layangan. Rumik mato dek mamiliah, nyo rancak sajo dalam sarugo kasadolahnyo. Niak jombang, niak gagah, niak ganteng. Ndak bisa dek malaikat Jibril tu mampabeda, samo rancak saburak tu sadolahnyo. Tuhan mancari nan paliang. Indang di tapi tareh dipiliah atah ciek-ciek, dipareso ciek-ciek. Tapi di antaro burak nan rancak tu, dek, ado sorang burak ko, tulangnyo manyasak kalua, dagiang manyasak ka dalam. Cirik matonyo ko babogok-bogok, bulunyo kusuik mansek. Itulah nan aneh burak tu, ciek. Tulang kalua manyasak, dagiang ka dalam manyasak, baa kiro-kiro burak tu? Kuruih karempiang. Bulu kusuik mansek ndak taurus doh. Cirik mato, babogok-bogok ni. Manuang je lah urang sorang. Caliak dari malaikat Jibril. Nan lain girang, nan lain riang. Nan sorang tu mamanuang. Hoi, burak bamanuang dek ah. Kan iko lah dek kau, kai. Yo, kawan-kawan riang sadoalah, kawan-kawan gembira ria, kau baa ko mamodok je dek ah. Iyo, malaikat. Sajak ambo jadi burak, ha. Sajak iduang ditampuah angok, nan marusuah, nan manyamak kiro-kiro kai, ko nan dikaniang ambo ko. Atu, la ilaha illallah Muhammadur, ko nan mambuek ambo kuruih. Ko nan mambuek ambo damam. Kalau la ilaha illallah lah tahu ambo. Awak kan lah tahu deh. Ha? Dari ma asa la ilaha illallah tu? Apo puhun la ilaha illallah? Apo batang la ilaha illallah? Apo kasampurnaan la ilaha illallah? Lah tahu awak? Jawek. Ha. Ndak tahu awak dah. Bararti Cek burak tu kalau la ilaha illallah, ambo lah tahu, jawab lah tahu kan ko pangka kaji ko. Burak lah tahu awak. Awak alun. Berarti baa tu labiah awak pado burak, namo tu kurang. Tu ka baa juo. Tapi nan Muhammadur Rasulullah, alun kenal ambo lai doh, kai. Takah ko bantuaknyo, dima ko nyo kini. Rupo iko panyakik burak tu. Rindu dendam cinta terpendam, Allah. Dek taragak ka Nabi Muhammad, dek rindu ka Nabi Muhammad, kuruih burak. Ndak lamak lalok, ndak lamak makan, burak dek taragak ka Nabi Muhammad. Burak. Burak ko binatang urang. Ha? Wak lai pernah patah salero wak dek taragak jo Nabi Muhammad? Ha? Eh, cok na kami kanai ko awak lah. Ha, nak. Jalan nak dijawek je lai. Tu nak, jalan dah. Jalan nak dijawek je lai. Rabab salah manyampai, salawat salah manyampai. Saking rindunyo, dek saking taragaknyo burak. Tapi kuruih. Iyo je cek Nabi, belum kan sempurna iman salah seorang kamu, sebelum aku yang labiah nyo cintoi dari nan lain. Kok alun nomor satu Nabi Muhammad nan awak cintoi lai, alun sampurno iman awak lai doh. Iyo ndak tangguang-tangguang iman burak ko deh. Patuik awak contoh. Kok takah tu burak pucuak dicinto ulam tibo. Sumua digali aia datang. Tujuan mukasuik ambo ka sarugo ko iyo pai manjapuik salah satu burak nan di dalam sarugo ko, ka dijadikan kandaraan dek Nabi Muhammad tu kini. Inyo ka Isra Mi'raj pai manamui Tuhan, nyo parintah ambo dek Tuhan pai manjapuik salah satu di antaro burak nan banyak ko. Iyo bana tu, kai, iyo, pi jan marok lai kau lai. Baa tu, ndak takah engkau pun nan nyo suruah dek Tuhan tu. Pi burak nan rancak, nan cogah. Kalau iko batulak balakang nan nyo suruah dek Tuhan Allah ka buruak. Eh, nan kaiyo-iyo salah kai. Nyo kisai guru dek burak tadi. Nyo baco pamani, ndak tangguang-tangguang. Minyak manih, taburi manih, antah apolah, mantra banyak. Ruponyo yo tacilap bulu burak tu sakali. Nan ciek mato ko ilang, nan bulu lansuang bakilek, nan dagiang lansuang tasumbua sakali. Dicaliak burak nan banyak tadi ko, iyo kalah dek nyo, iyo cogah. Rupo kok taragak awak ka Muhammad ko rancak awak kiro. Ambo kan rancak bana. Sagalo mah iyo, kan. Panyanang ati ambo sajo jadi je lah. Ha, lah. Cogah burak tadi, dek ka girang atinyo dibawo dek Nabi, dek malaikat Jibril ka Nabi Muhammad. Yo sanang bana ati burak tadi ko. Malotong kin, malotong kamari. Wak kok sanang ati kan yo ndak tantu nak ka dikakok, ndak tantu nak ka dikaca dek. Ati sadang sanang, ati sadang babungo-bungo. Hoi, burak ndak bataratik, baa, ya, wah. Tahukoh engkau, wahai burak, ndak ado manusia nan paliang mulia daripado ko doh. Pangulu alam ko, kekasih Allah ko lotong-lotongi di mukonyo. Hariak sahariak tegur sakali tu tamanuang saburak. Awak kadang-kadang lah sakali, duo kali lah panek muncuang urang dah mangecek, indak je buang barubah deh. Kayo parah awak kado. Ndak awak siko doh. Sinan wah. Ah, burak tu indak sakali sajo ariak dek malaikat Jibril nyo manuang sajo. Ah, lah burak. Nabi Muhammad lah siap barangkek lai. Ndak. Eh, tadi. Manggok kan adiak tadi. Ndak. Tadi engkau nan antak-antak nak pai. Kini lah dibawa, nan ndak namuah baa nan sabana ko. Ndak. Tu baa. Kok kini jambo kandaraan Nabi Muhammad nyo di akhirat ka nyo cari burak nan lain, bialah kini indak. Oh, pakek lah ati lah. Pakek lah ati burak ko. Kok di dunia sambo kandaraan Nabi Muhammad nyo, di akhirat ka nyo cari burak nan lain, bialah kini indak, cek. Mangko iko iyo batanyo, turun diang burak Muhammad, baa tu, cek malaikat Jibril. Ah, kecek Nabi Muhammad, ndak ka ambo cari lai burak nan lain nanti di akhirat, kan ambo rumah yang baik. Lah, barangkat. Ha, barangkat. Barangkat burak tadi ko lai. Ambuah saambuah ne sabih mato mamandang, sinan tapak kaki ko, bara ka kancang ai. Sasayuik-sayuik mato mamandang, asinan tapak kaki ko tu. Kayo kancang ni nah. Ndak bisa kok ditanyo nah, kini ka Pak Datuak kiro-kiro bara cc tu, Pak Datuak? Ha? Takah tu kecepatannyo bara cc kiro-kiro ni? Antah. Tapi walaupun kancang lari ne, ado keistimewaan burak ko, rem pakam. Awak kadang-kadang burak awak ndak sakancang burak Nabi, nah, tapi rem los. Digas mulai pagi tu, ah. Lah ditakan rem jam 11.30, jam 2.30 baru baranti. Ndak main kampas rem lah. Ha, nah. Ah, baranti sabanta, baulang lai gas liak. Jam 3.30 lah babunyi lai apa-apa, manyuruah baranti. Lah direm lai liak, bilo se barantinyo? Lah 5.30 lewek. Pas se sudah sumbayang asar, urang azan wakatu, alhamdulillah, elok bana kini. Baa elok? Sudah sumbayang asar, disambuik sumbayang magarib, dak repot lah maambiak uduak cek lai. Kecek, ya. Rem los, kampas lah tipih. Tapi Nabi Muhammad, kecepatan buraknyo ndak tangguang-tangguang, tapi remnyo pakam. Hai, kumaha dek awak? Sasampik-sampik balai anak rajo laluan juo, sasibuak-sibuak karajo panggilan Tuhan panuhi juo. Ha, tu kumaha.